Ennill barod hefyd. Oce, na i gychwyn efo atgenedlaethau sef oedd eu parod yma. Cael ei weddalledu ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach Gymraeg. So bydd yn hapus gyda hyn. Fel yn cyfarfod nawr. Iawn. Eitem cyntaf y rhaglen ydy ethol cadeirydd o'r Awdurdod pan y cafodd blynyddoedd nesaf. A nath ni erbyn nifer enw be o'r dag. Dwi'n bod yn enw felly. So fyna ddim etholiad. Ac o'r gyda'i gyfrwng mae ecdarfydd o'r cadeirydd. A ni eitem 2 is-gadeirydd, eto un enw sy'n mlaen ac Ifor Lloyd ydy'r enw sy'n ydyn ni. Ifor Lloyd fydd is-gadeirydd am y blwyddyn. Iawn. Os a rhywun wedi ymddiheuro heddiw? Heddiw. A wedyn mae gynno fi ganiad o'r gadeirydd. Gyntaf oedd croeso Ifor yn ôl ar ôl dilyn llaw driniaeth a dymuno'n dda iddo. Cyfeirio at farwolaeth Sharon Warnes, cyn gadeirydd Pwyllgor Safonau. A fe di, un o'r chi sy'n ar Cyngor Gwynedd oedd wedi ar Gwynedd hefyd. Ac da ni gymryd ydyg amser i feddwl ac un dod yn ôl yn eich. Iawn, diolch yn fawr i chi. Yn sgil hynna, mi fydd y gadarnhau bod ni wedi cerdyn i gyd yn dyn at y tyl. Cyn gyrru mlaen, cadeirydd, gai longyfarch chi o'r cadeirydd ac Ifor fel is-gadeirydd cael eich ail-ethyr eto ac i'r drwswch nesa y 2 ohonoch chi'n de. Dda gweld Ifor yn ei ôl o'r driniaeth a mae Edgar hefyd wedi cael triniaeth ar ei lygyd. Diolch yn fawr. Mr Cadeirydd, dwi'n siŵr bod ni hefyd cydymdeimlo o'r teulu'r diweddar Keith a Brian traws fel yn gweithio i'r parc ynddo. Ni fath o waith i symwys i gynnol. Da chi wedi cael cadwyn yna dweud? Ie, da chi wedi gwybod hynny, ond oedd o'n i'n methu. Na, Keith yn goffa bawr i'r ardal. Iawn, diolch yn fawr chi. Iawn, Owen ta. Da ni'n mynd wan at Brian. Rwy'n cyfarfod dwytha Brian ar yr Awdurdod. Mae o wedi bod yn aelod Llywodraeth Cymru ers 8 mlynedd. Mae Brian wedi cyfrannu yn selog i'r Awdurdod a'i gweithgorau dros cyfnod ac mae ei gyfraniad wedi bod yn enfawr ac wedi gwerthfawrogi ei sylwadau ar gydol o'r amser byddwn yn colli ei gwmnïaeth a'i gyfraniad. Diolch yn fawr i chi fel cadeirydd y Cyngor Brian am 8 mlynedd i chi yma. Thank you very much. It's been an interesting 8 years. Croeso i 2 aelod newydd sydd wedi gan Llywodraeth Cymru, Mr Rhys Evans a Mr Wyn Thomas yn ei hwnnw i'r Awdurdod cyntaf ia? Oedd i'r ail di? Nid yn ymwyd gwaith. Croeso hefyd i Mr Martin Hughes, cadeirydd Pwyllgor Safonau, fydd yn cyflwyno adroddiad blynyddol Pwyllgor i'r Awdurdod heddiw. Ac rydyn nôl i ddyn tan hyd ydy? Dim, mae
Mae Martin wedi bod yn aelod y pwyllgor syml yma ers 9 mlynedd. Iawn i'r. Ac mae term o'n dod i ben mis Gorffennaf. Felly, wel, ti'n copi diolch yn fawr iawn i Martin am ei gyfraniad yn ystod yma. Diolch yn fawr. A rwan, mae John y Prif Gwrthredwr yn ymuno'r rheithiol heddiw, a mae o eisiau mynd yn gynt o'r pwyllgor wedyn ni. Fydd y ddau newid un ddau o'r tema ymlaen am bod John eisiau gyfrannu i nhw. A wedyn ni fydd o ar i fyny yn yr UK National Park gyfarfod yn Peak District yw'n fythefnos dair wrth ymweliaeth. Dwi'n fod John yn dweud mwy am hynny. Wedyn, awn ni mlaen i Edward, ia? Iawn, diolch Cadeirydd. Cadeirydd. Dwi'n gobeithio da chi gyd yn clywed fi. Ymddeiriadau nes i fethu eitem 3 hefyd, dylse fi wedi dweud, dwi'n ymddiheuro, fel mae'r Cadeirydd newydd dweud, dwi angen gadael ryw 11:45 bore yma, mae gennau apwyntiad meddygol, gath i newid ar y funud olaf, felly mae rhaid fi fynd mewn i ryw 40 munud, mae gennau ymddeiriadau am hynna, ac ymddeiriadau bod fi ar-lein heddiw. A llongyfarchiadau i chi Cadeirydd ac hefyd i'r is-Cadeirydd am eich etholiad bore yma. Jyst chydig o bethau ganddo fi o ran diweddariadau. Nwch chi jyst agor y nodyn yma fyny. Jyst rhai pethau. Gathon ni ymweliad cwbl o wythnosau nôl, ryw bythefnos nôl gan swyddogion o Barc Cenedlaethol Triglav. Bydd yr aelodau yn ymwybodol bod gennym ni gynllun gyfeillio hefo Parc Triglav o Slofenia. Felly gath 4 aelod ymweld â ddaru'r swyddogion tywys nhw o gwmpas gwahanol lefydd o fewn y parc a dangos y gwahanol heriau a'r materion sydd gen ni'n codi fama ac oedd o fydd mawr iddyn nhw dwi'n teimlo ac ddaru ni ddysgu dipyn ganddyn nhw hefyd. Mae yna sawl peth mewn cyffredin sydd gen ni rhwng y 2 barc felly oedd o'n brofiad da a diolch i chi Cadeirydd hefyd ddaru chi ymuno hefo ni'n dod mewn amginio hefo nhw yn Betws y Coed hefyd felly. Oedd yna'n llwyddiannus iawn. Jyst diweddarad sydyn ar Plas Tan y Bwlch, does na'm papur iddo chi ar hwn heddiw, ond fel ydych chi'n gwybod mae yna waith yn symud ymlaen yn gadarnhaol iawn arno fo. Da ni wedi cael sawl cyfarfod hefo gwahanol rhanddeiliaid a partneriaid allweddol a mae'r adborth da ni'n dderbyn yn hynod positif ar hyn o bryd. Felly mae hwnna'n galonogol iawn. Jyst diweddaru chi o ran yr amserlen, da ni wedi sylwi wrach, da ni wedi bod yn dipyn rhy uchelgeisiol o ran cyflwyno y cais cyfnod datblygu erbyn y haf yma. Da ni'n ganol comisiynu ymgynghorwyr i helpu ni baratoi'r cais yma ar hyn o bryd, ond bydd o ddim yn barod erbyn y haf, ac mae'r amserlen diwygiedig da ni wedi paratoi da ni'n anelu i gyflwyno y cais cyfnod datblygu erbyn Chwefror 2026. Bydd hynna jyst yn rhoi digon amser i wneud job iawn o'r peth dwi'n teimlo. Felly mae'r prynu'r amser yna rwan yn bwysig. Felly mi ddoia adroddiad diweddaru chi ar Plas Tan y Bwlch yn yr Awdurdod yn mis Medi. Gai longyfarch i enillydd ysgoloriaeth Geraint George, Beca Fleur-Williams o Aberystwyth, a hefyd diolch i'r is-Gadeirydd, diolch i Ifor am gyflwyno Beca hefo'r wobr yn Eisteddfod yr Urdd yn Margam mis dwytha, a bydd Beca rwan, mae'r enillydd yn cael hefyd mynd i Barc Triglav yn Slofenia fel i gael ymweliad o'r parc yna, felly mae o'n wobr arbennig yn dydi. I rhai chi sydd ddim yn ymwybodol, sefydlwyd yr ysgoloriaeth ar y cyd rhwng y Parc Cyfoeth Naturiol Cymru a'r Urdd, cof am Geraint George, ac nod yr ysgoloriaeth ydy meithrin cyfathrebwyr gwych y dyfodol yn y maes amgylcheddol. Felly, diolch Ifor am gyflwyno yn fan'na. Jyst gwybodaeth i chi, oherwydd bod Sir Gaernarfon yw'r sir nawdd ar gyfer y sioe frenhinol eleni, mae yna ddigwyddiad fory yn Hafod y Llan, sioe ffermio'r ucheldir,
Mae'r parc wedi rhoi cefnogaeth i'r sioe yma, mae gen i bresenoldeb yna fory. Dwi am fod yna rhan helaeth o'r dydd hefyd, felly os mae rhywun eisiau dod draw i gael sgwrs, mi fydd yna dim o'r parc yna ar stond yn y parc, felly gobeithio bydd hwnna'n ddigwyddiad llwyddiannus. Jyst diwyddiad sydyn ar arwyddo y cynllun gyfeillio hefo Parc Cenedlaethol Los Alerces o Patagonia. Wel, dwi'n meddwl da chi'n ymwybodol, mae yna oediad yn yr arwyddo oherwydd mae yna newidiadau staff lefel cyfarwyddwyr wedi digwydd yna yn y bythefnos dwytha yma, felly does o ddim problem, just newid staff ydy'r fater mewn ffordd. Felly mi fyddwn ni'n anelu i gael dyddiad newydd ar gyfer yr arwyddo yna. Bosib yn y Steddfod Genedlaethol, da ni'n cweit yn siŵr eto, ond felly bydd na ddiwygiad i'r eitem yna heddiw. Fi oedd i fod i gyflwyno hwnna, wrach byddai di mynd erbyn i ni gyrraedd yr eitem yna, felly bydd Iwan yn cymryd yr eitem yna. Hefyd, Cadeirydd, wrach dylse fi wedi sôn, ydy o'n bosib i fi symud eitem 21 a 22, dwi'n teimlo wrach well i mi gyflwyno heina heddiw i ddilyn syth ar ôl eitem 9 yn y rhaglen. Wel, awr gyda fi. Ie, mi fyddai dal yna, dwi'n siŵr erbyn hynna, felly na i jyst gyflwyno'r ddau adroddiad yna i chi bore yma os gael cyfle, os ydych chi'n hapus efo newidiadau yna. Gai hefyd diolch i Brian. Sorry, I'm late. Mae Brian wedi bod yn aelod efo ni ers 8 mlynedd fel mae'r cadeirydd newydd sôn, a mae ymroddiad Brian i'r awdurdod wedi bod yn arbennig, dwi'n teimlo. Yn amlwg yn person hefo angerdd am y maes yma ac angerdd am yr ardal hefyd, a mae hynna di dod drwodd yn ei waith o, dwi'n teimlo, a dwi di yn bersonol wedi mwynhau'n fawr gweithio efo Brian, a dwi'n gwybod o ran adborth gan y staff yn yr awdurdod mae Brian wedi gweithio efo hefyd, mae nhw wedi wir mwynhau gweithio efo dros y blynyddoedd hefyd, felly diolch fawr iawn i chi Brian, dwi'n gwybod mae gennych chi bwyllgor cynllunio i ddod hefyd dwi'n meddwl, ond diolch i chi am y gwaith ar yr awdurdod a pob lwc yn y dyfodol ar hynna. Tra da ni ar aelodau hefyd, jyst coeddo bod gen ni aelod llywodraeth newydd yn cychwyn hefo ni mis nesaf, Dr Salamatu Fada. Mae Dr Fada yn gweithio i Brifysgol Bangor. Bydd hi'n cychwyn ar y cyntaf o Orffennaf. Felly rhwng Dr Fada ac y ddau aelod arall sydd yn eitha newydd, Wyn a Rhys, ac hefyd Cynghorydd Delyth Lloyd, nawn ni drefnu sesiwn anwytho aelodau newydd yn yr wythnosau newydd, yn yr wythnosau nesaf, felly jyst cadwch lygan allan am hynna. A ia, dyna ni gynnu, jyst er gwybodaeth, mi nes i fynychu angladd Keith O'Brien wsos dwytha ddo, ia. Felly o'na gynrychiolaeth o'r parc yna, ac o'na dipyn o sôn am ei waith o yn y parc dros y blynyddoedd yn yr angladd yna hefyd. Felly, ia, dyna gyd gan fi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Iawn, ymlaen i... Os ar rhywun eisiau siarad, os ar rhywun eisiau siarad. Does o ddim ar rhaid yn byd. Dwi'n ymwybodol dys gan Louise ddim What do we just going to come in first? Yeah. That's all right. It's not we'll have done a second. I think that's it. Almost. Oh, I'm not feeling
Yes. Had box gyda fi o'n i sana. So very confusing. Iawn, na ni. Dyma llwydian yn ôl. Iawn. Wedyn, os yna efo'r hyd pump na chi, wedyn da ni'n mynd i chwechad datgan diddordeb gan ar yr eitem gan aelodau neu swyddogion. Ia. Yes, ni'n licio datgan diddordeb efo eitem 29 sef nage. Ie, pecyn rhestr fer ar gyfer penodi cyfarwyddwr rheoli tir. Dwi'n ffrindiau agos efo'r rhieni un o'r ymgeiswyr. Felly dwi'n meddwl bod i mod yn deg bod fi'n camu allan ar gyfer yr eitem yna. Iawn. A felly fysa chi'n cynnwys 27 yma, so yna bleidlais. 27, ie. I gau allan yn rhaid a mater yma. So, datgan ar 27 a 29. Ie, pobl. Iawn, champion, diolch o chi. Wedyn, da ni'n mynd at aelodaeth ar awdurdod fan yn rhif 7. Mae yna restr o'ch enwau chi. Dyna beth mae'n ofyn ydy os byddai'r swyddogion ddiolchgar pe gallach nodi rhoi caniatâd i'ch enw cyfeiriad rhif ffôn cyswllt diwisol a cyfeiriad e-bost corfforaethol elfryd o hyd ar wefan yr awdurdod. Neu net, sorry. Sa rhywun yn erbyn? Nerbyn beth oedd yr rhestr na rest i rwan? Y rhif ffôn chi, Iawn. e-bost chi, Iawn. a beth yma. Cyfeiriad. Cyfeiriad, ia. Cyfeiriad, cyhoedd yn cyfeiriad allan. Dwi'n credu. A cyfeiriad e-bost o'n hyn. Cyfeiriad e-bost ydyn ni'n beth yn ei ddatgan. A dyna dy'r gwybodaeth sydd wedi cael ei gynnwys yn yr adroddiad. Sa rhywun yn erbyn? Pawb yn gytun, yr unig beth sy'n ôl ydy, sa chi ddim yn checio y manylion sydd ar y rhestr yn yr henw chi, os oes y gamgyfynedau, cos mae'r gamgyfynedau sydd ddim yn y gorffennol. A sa chi'n gadael ni fel swyddogion yn bod ac yn gadael y bosib. Dwi'n just checio bod mae o'n dweud yn y papurau bod y gyfeiriad petref chi arno fo. Dyna ni ddim. Y cyfeiriad e-bost ar enw, da ni'n rhoi fel ar y mater arferol ar y safleoedd. Iawn, awn ymlaen fi ydy'r 7. Pan arno o 7. I fwyd, wan da ni'n mynd i'r cynodion o gyllgor y parc. Saith, ie. Ar 30 o Ebrill 2025. Cynnig maen nhw'n gywir sa rhywun yn eilio. Mae'n ffynnu'n pryd ag efo yna. Ac yn pawb o blaen? Iawn. Da iawn. Rwan da ni'n mynd ymlaen. Dyna yn codi. Mae Teren yn codi o'r cynodion. Da rhywun efo rhywbeth? Elen llaw neu llaw? Iawn, da ni'n ymlaen i'r rhif 9. Materion er gwybodaeth. Wedyn, saflan wyth diwan. Da ni'n mynd i... O, 21 dan. Da ni eisiau chi'n mynd i rhif 21 am bod John yn dod. Iawn. Ar dudalen 102, ia? Diolch cadeirydd. Ia, eto ymddiriedau bod fi gorau symud pethau gwmpas fa yma. Fel da chi'n gweld o'r adroddiad yma, hoffwn ymestyn yr amcanion llesiant presennol tan fis Ebrill 2027. Fel da chi'n gweld, oedden nhw fod i redeg tan 2026, felly dwi'n gofyn am ystyniad o'i defnydd nhw am blwyddyn pellach. Jyst i rai na chi sydd ddim yn ymwybodol, dwi'n siŵr bod chi gyd yn, mae deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn ei wneud yn ofynnol i ni gyhoeddi yr amcanion llesiant yma. Bydd rhai aelodau oedd o gwmpas ar y pryd yn cofio ni'n parathroi nhw'n 2020. Mae'n broses eitha hir i baratoi nhw. Mae yna dipyn o ymgynghori a trafod
y cyfeiriad dylwn ni fynd arnyn nhw ac yn y blaen. Felly mae'r broses yna'n cymryd rhai misoedd a ddaru ni gyhoeddi'r amcanion yna yn 2021 a mae'r amcanion yn para rhyw 5 mlynedd, maen nhw'n para 5 mlynedd i fod tan 2026. Bydd aelodau yn ymwybodol bod na gyswllt uniongyrchol rhwng yr amcanion llesiant ni ac cynllun Eryri. Da ni wedi clymu cynnwys ac amcanion cynllun Eryri i fewn i'r amcanion llesiant. Felly mae'r ddau beth yn cydblethu'n yn llwyr, yn uniongyrchol. Felly hwnna di'r prif reswm dwi'n gofyn am yr estyniad yma oherwydd fel mi fyddwch chi'n ymwybodol hefyd, mae cynllun Eryri yn cychwyn yr adolygiad eleni. Bydd Angela wedi cysylltu efo y mwyafrif ohonych chi os na chi gyd ar y gwahanol symposiums. Da ni'n paratoi wan ar gyfer y gwaith yna ac y gobaith bydd cynllun Eryri wedi cael ei gwblhau erbyn haf blwyddyn nesaf. Felly dyna di'r rheswm, dwi'n meddwl bod o'n gyn-amserol i ni adolygu'r amcanion llesiant yma cyn iddyn ni gychwyn y gwaith, cyn ni gwblhau'r gwaith ar adolygu cynllun Eryri. Felly, os gael ofyn i chi am parhau efo defnydd y rei bresennol am flwyddyn, a hefyd mae yna fantais fanna fel dwi wedi nodi yn yr adroddiad hefyd, bod gennyn ni 2 gyfarwyddwr newydd, bydd yna dîm reoli newydd, wel, hanner tîm reoli newydd yn cychwyn yn y wythnosau nesaf yma. Bydd Cira yn cychwyn wsos nesaf, a wedyn gobeithio byddwn ni'n gallu penodi cyfarwyddwr rheolaeth tir erbyn y haf, wrach mis Medi, rhywbeth fel la. Felly dwi'n meddwl bydd o'n rhaid amser bydd yr estyniad yma rhaid perchnogaeth i'r cyfarwyddwyr newydd dros yr amcanion llesiant newydd byddwn ni'n paratoi hefyd. Felly os yn iawn efo chi, dyna di'r argymelliad fel ydych chi'n gweld i ymestyn amcanion llesiant presennol am flwyddyn pellach a dechrau adolygu'r amcanion llesiant unwaith bydd cynllun Eryri wedi fabwysiadu yn y cyfarfod cyffredinol blynyddol blwyddyn nesaf 2026 gyda'r bwriad o fabwysiadu nhw yn 2027. A mi fydda ni yn cyflwyno amserlen iddo chi ar hynna hefyd, fel mae pethau'n symud ymlaen. Diolch. Tim? O'n i jyst eisiau cefnogi yn dweud, dwi'n meddwl mae'r resymau digonol i ni gario ymlaen y flwyddyn efo rhywbeth gynnu rwan. Ac hefyd yn y dyfodol bydd pethau mewn sync felly'n gobeithio. Ni gallu cario ymlaen fel na felly dwi'n cynnig bod ni'n derbyn. Please. O'n i'n mynd i gynnig hefyd, mae'r rhesymeg yn glir i mi. Yr unig gwestiwn oedd gen i, John, os gai, oes na angen i ni adael i'r Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol wybod am hyn, ta di hwn yn benderfyniad sydd o fewn yn perchnogaeth ni? Gwni o'n, ie. Mae'r penderfyniad yma'n perchnogaeth ni, ond o'n penderfyniad am Comisiynydd. Dyna fo, jyst oherwydd bod o'n fatar gofynol, o'n i'n meddwl bod o'n doeth gwneud hynny, jyst er mwyn gadarnhau'r rheswm dros y penderfyniad, ond mynd i gefnogi o'i ddwyd. Ydych chi'n eilio? Yndw. Iawn, os na rhywun arall eisiau siarad? Nie. Yeah, I would actually, Chair. Yeah. I mean, they all seem very laudable aims, but how can you quantify some of them, like resilient communities, maintaining and increasing the quality of life of residents, which is plummeting on a weekly basis? Basic things. I mean, I don't know if we as an authority can have any influence at all. Bus connections, availability of... Os gael o fewn fanna, pwyntiau pwysig, dwi'n meddwl bod mae'n bwysig bod nhw yn pethau mesuriadwy, felly yn amlwg, da chi'n cyfeirio at y rei presennol fanna, pan ddaw'r amser i adolygu nhw, mae'n amlwg yn bwysig iawn bod ni'n sicrhau bod nhw yn addas i bwrpas ac yn fesuriadwy. Dwi'n teimlo bod y rei presennol yn fy hun, ond yn amlwg bydd yna gyfle i chi gyd cael mewnbwn ar y rei newydd pan ddaw'r amser i adolygu nhw blwyddyn nesaf. Os gai ychwanegu at hynna, John, mae'r rhaglen waith corfforaethol y sgwrs ydy'r bod ni'n mesur sydd ni'n cyrraedd yr
o ganol llesiant. So wedyn, mae'r rhagenwaith corfforaethol yma yn cael ei mabwysiadu ac yn cael ei cytuno bob blwyddyn gyda chi. A dyma hwnna wedyn yn cael ei adrodd yn ôl yn yr adroddiad blynyddol. Felly, mae nifer o wahanol feysydd gwaith da ni'n gweithio ar, a mae wedi esblygu a datblygu yn ystod cyfnod y 5 mlynedd. So mae di cael, dwi'n hapus bod ni'n gallu dangos gwaith da ni'n gwneud i gyfrannu tuag at yr amcanau llesiant. Ifor? Ie, na, mae Iwan wedi ateb y cwestiwn. O'n i'n meddwl bod o'n dod o dan rhymwaith y deddf llesiant. Bod ni'n gyrfa yn bodreddol. Da iawn. Iawn, os oes neb arall eisiau siarad? Mae yna gynnig ag eilydd, nwch chi ddangos os bod da? Iawn, da ni basio. A rwan da ni'n 22 sydd ar 117. 117, ia. Ie, diolch Cadeirydd. Mae hwn yn eitha sydyn, dwi'n meddwl. Be da ni'n ofyn am yn yr adroddiad yma ydy gofyn os da chi fel aelodau eisiau ni gael cynrychiolaeth yn cynadledd Europac. Eleni, mae o hydref flwyddyn yma. Fel ydych chi'n gweld, mae o yn Lithuania. Eleni, mae'r awdurdod yma wedi bod yn gefnogol o Europac ers blynyddoedd erbyn rwan. Mae'n gorff, fel ydych chi'n gweld yn y paragraff agoriadol fanna sydd yn cynrychioli ardaloedd gwledig trwy Ewrop. Rhywbeth da ni'n teimlo da ni'n cael bydd ohono fo a wedi cael bydd ohono fo dros y blynyddoedd. Mae'r themau yn y cynadledd eleni, fel ydych chi'n gweld yn paragraff 2.2, ar natur i bobl a pobl i natur. Felly, ie, na i'n mynd i fyny fwy o fanylder ar hynna. Mae'r costau yna o ran cofrestru ac yn y blaen. Felly, da ni'n cael discount os da ni'n archebu rhywbeth cyn mis Awst. Felly, jyst gofyn os da chi eisiau ni gael cynrychiolaeth yna. A wedyn, dirprwyo'r penderfyniad i fi a'r gydeirydd ar pwy fydd yn mynd i'r cynadledd. Byddwn ni eisiau aelod a swyddog i fynychu. Iawn, Brian? I'd like to propose that the park does carry on being represented at Europe Park. I attended one of these 2 or 3 years ago, and it was one of the most transformational conferences that I went on. The connections that you make with people deeply ingrained in the subject was brilliant, and the topic for me opened my eyes to the issues which were to do with climate change in a way that I don't think I could have achieved in another way. So I thoroughly propose that we continue. Iawn, sa'n eilydd? I fod eilio. Sa rhywun eisiau siarad ar fater? So just cytuno efo Brian, dwi'n meddwl mae'n werthfawr dros ben. O'n i ar un a Brian a dwi'n nes i gael lot yn efo. Mae weld perspektif bobl eraill sy'n delio efo'r un fath o broblemau ni a un fath o delio efo pobl, delio efo cadwraeth o'r un pryd. Mae'n werthfawr dros ben. Iawn. Gai jyst ofyn, Cadeirydd, os mae rhywun hefyd diddordeb mynychu wrth ystyried cynnwys yr cynadledd eleni, jyst cysylltwch hefo fi neu hefo'r Cadeirydd. A dyn o'n i trio dod fyny hefo pwy sy'n mynd allan yna. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Os oes neb arall yn ei bleidlais neu? Hwna fi gario. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i'r rhif... Da ni'n mynd yn ôl wan i'r rhif 10. A fe'n weithredu o Iwan sy'n mynd o'n, ia? No, ie. Felly, un eitem sef y darn weithredu ac bwrdd wedi bod yn aros ar y rhestr hyd nes bod ni wedi penodi bod y tîm reoli i fyny i nôl i 4. Felly, mae'r mater yn aros am y tro. Diolch yn fawr. A ni mlaen i'r rhif 11, ac Iwan eich boio.
Wel, rhaid gymryd hwn... John dan yma, bydd John yn arfer yma. Ie, sori, ni'n meddwl wrach ddim yn erbyn y pwynt yma, ond dwi dal yma am 10 munud, felly. Na, gyd ydy hwn ydy iddo chi nodi pwy sydd yn mynychu neu pwy sydd am gynrychioli ni ar gwahanol bwyllgorau, ar gwahanol grwpiau. Mae rei sydd wedi bod ar y grwpiau wedi nodi yn yr adroddiad yma, fel ydych chi'n gweld. Felly, mae fyny chi sut ydych chi eisiau rheoli'r broses yma cydeirydd. Wrach un peth i nodi ydy, yn amlwg mae gennym ni Brian yn gorffan diwedd mis yma. Felly bydd angen rhywun yn lle Brian. Wrach gael jyst nodi bod nes i sôn am Dr Salamatu Fada sydd yn cychwyn efo ni ar y cyntaf o Orffennaf. Dwi'n meddwl mae meysydd arbenigol, dwi heb gyfarfod hi eto, ond dwi'n credu bod meysydd mae hi'n arbenigo ydy meysydd amgylcheddol, newid hinsawdd, felly bosib mae yna rhywfaint o cyd-gyswllt efo hynna, efo be mae Brian wedi bod ar yn y gorffennol, ond na i adael hynna i chi, yn amlwg wedi chi newid be bynnag ydych chi isio, ond mae rhaid ni gadw mewn cof bod rhaid Salamatu Fada mewn rhai o'r grwpiau yma hefyd. Yn amlwg mae gennym ni Wyn ar Rhys hefyd. Dwi'n meddwl mae Wyn efo jyst gwybodaeth wrach bod o'n berthnasol i chi yn dewis gwahanol grwpiau Wyn efo cefndir yn rheolaethol, corfforaethol dwi'n coelio, gewch chi gywiro fi os dwi'n anghywir Wyn, a Rhys yn y maes treftadaeth efo cefndir cynllunio hefyd. Jyst gwybodaeth i chi wrach gallu na fod yn ddefnyddiol fel ydych chi'n mynd trwy'r gwahanol grwpiau yma. Felly, na i drosglwyddo chi gydeirydd i dywys ni trwy'r gwahanol grwpiau yma os ydych chi eisiau. Iawn. Reit, y cyntaf di pwyllgor cynllunio mae pawb ar hwnnw ydy. A perfformiad ar gyfnodau mae pawb ar hwnnw. 1-3 pwyllgor safonau. Pwyllgor safonau, mae'r penodyd yna yn gyfnod o 4 blynedd, felly doeddwn ni ddim yn penderfynu ar yr eitem yna. Dim yn sy'n penderfynu ar... Dim yr aelodau annibynnol, ond mae'r pwyllgor safonau yn wahanol i unrhyw pwyllgor arall, neu Canada. I 2 ar Baneli wan y panel apelio efo'r safonau na hwn hefyd, ie? A'r panel. Rhyw 2, mae'r pwyllgor safonau'n dewis beth o'r aelodaeth o'r pwyllgor. So, da ni eisiau pigo neb hwn o'n. Panel yn weld, ond mae gynnu ni'r gogledd a'r de, di pob yn hapus efo hwnnw? Yn y Gymraeg? Wrach felly, mae gen Brian potentially fod ar un panel ymweld cyn iddo orffen gydeirydd. Mae yna bwyllgor cynllunio diwedd mis yma, dwi'n cymryd bydd Brian yna, felly gall Brian fod ar y panel ymweld olaf mis yma, ond bosib werth newid Brian am Salamatu Fada ar ôl hynna, wrach? Iawn. Hwna'n gwneud sens i bawb? A James Edo? Sa'r grymiau, dwi ar y gogledd ar hyn o bryd. Mae bron mor hawdd i fi cyrraedd y de a i Dr Fada, falle fydd y haws mae'n based yn Bangor. Sy'n haws i fi hi fod y gogledd, dwi'n hapus dwi'n hynny. Dyna ni wedi awgrymu. Ni fi'n drosodd efo hi a Tim, ie? Dwi'n gwybod lle Brian. Iawn, yna'n iawn. Ydy hynna ar ôl i Brian? Ar ôl i Brian. So bod Brian yn parhau yn y de, a wedyn bod yna swap wedyn y ffordd ac yn o'r cyfnod Brian yn dod i beth, ie? Iawn, awn ni mlaen i 3 o'n, ie? 3. Pwyllgor aelodau o'r aelodau'r awdurdod ar hwnna, so hwnna'n ei dda. Cyd-weithgor lleol. Mae yna 4 aelod, ia? Ie. Ifor, Elwyn ac Einir. Hanna i o'n i, ia? Gai gynnig y 4 enw cadeirydd os ydyn nhw fodlon? Iawn. Yw 4 yn cytun? Iawn. Iawn, a'n i mlaen i 3. Bwrdd rheoli'r ysgwrn. Yn ei bod nhw gyd yn aros, Mr Cadeirydd, os dyn nhw'n fodlon. Elfed, Elwyn
Mae Omi, ie. A dydy hynna, os am un blaen. Iawn, 3-4 wan. Bwrdd rheoli plas tan y bwrdd. Hwnnw'n ei dda. Yn aros. Wel, ydyn nhw'n cyfarfod dwi'n? Does na ddim cyfarfod wedi bod ers cryn dipyn amser oherwydd bod oherwydd datblygiadau efo'r plas. Dwi'n meddwl bod o'n dda beth bod y bwrdd yn parhau yna. Os ydyn ni ddim yn gwybod sut fydd angen gweithredu model busnes fel da ni'n mynd ymlaen yn ei ceisiadau grant. Felly, os o'n i'n tybio parhau efo bwrdd reoli plas yn y bwlch, ac os ydych chi'n hapus efo'r model ffordd mae o, yna mae hynny'n cael symud i ni. Ydy'r 3 fodlon? O fyddaid? Iawn, ymlaen ni. Celwyn y teci, Elwyn, Ifor, mae yna un sedd wag, a Llywodraeth Cymru, Ryan, ond mae rhaid un o Llywodraeth Cymru hwnna hwnnw, Ia. Os di rhywun neb arall eisiau, dwi'n gwybod disgyn am yr ahon yna. Gallu creu fel Llywodraeth Cymru? Sorry. Gynnu creu fel Llywodraeth Cymru? Ia. Felly ar ôl Ia. Ie, so byddwch chi yn dweud bod teulu yn mynd yn drydydd o Rhan yr awdurdod ac... Wel, dwi'n gallu oherwydd mae nhw'n bobl di benodi o'r awdurdod o'r lleol a dwi'n ddim o'r awdurdod lleol. Wyna, ie. Dwi'n hapus siarad i'r byd ystod, iawn. Ie. A fi'n yfed un mor ti'n Eisiau i glad dan yr Pys yma yna'n lle Brian, ie? A wedyn, mae'n un wag i gynghorydd. Lle wag. Na, sorry, na. Techyn gyda ni'n banad at gynghorydd bala. John Hugh, ia? Iawn. So, da ni'n llunwyr. John Hugh. Iawn, da ni 4-1 fi wneud. 4-2 fforwm Eryri. Mae Anwen, John Nuttall, a mae Brian yn arfer lle mae'r llywodraeth. Ydy Anwen eisiau ymlaen a Jo. Jo llawer ni. I found it clashes with our Conway site visits. I've missed a couple due to that meeting, so whether that's going to continue to be on a Tuesday morning, I don't know. So whether it's best if I swap off. Dwi ar hwnna hefyd efo disgwyrydd, ond dwi hefyd ar y pwysbeth y llunio yn Honwy. Mae o'n digwydd ar bore digwydda. Bore dydd mawrth. Ia. Ydy o fwy o eisiau newid y pwyllgor? Sbio ar y pwyllgor yn Mae'n cael ei gynnal, ie. Mae'r ddyddiadau wedi cael ei gosod yn barod yn ystod Cadeirydd. Ie, dwi'n meddwl bod Ifor angen bod arno fo fel is-gadeirydd. Os nes i ddall, os i glwb, ydych chi'n trafod os mae Ifor yn clasio efo Conwy, dwi'n meddwl mae yna ddisgwyliad bod yr is-gadeirydd ar fforwm Eryri. Ie. So, beth da ni'n neud? Aros ymlaen efo, na ydych chi'n gynnig, ie? Aros ymlaen efo Ifor. Mae'r gadeirydd is-gadeirydd, dwi'n meddwl, yn mynd automatic. Ond mae dal i glasio yn pob tro. Dyna'r problem. Efo Cymru. Jyst yn y dyfodol, gael ei sbio fewn. Ie, ni'n edrych yna mae'r blwyddyn nesau a dyddiad y pwyllgor. Angela i edrych ar y fforwm. Os brofon ddim yn y glash. Mae'n job pleasure pawb. Ond mae gennym ni, mae Joe wedi dweud yr eich oherwydd y clash, yr eich yn symud i edrych yn rhywun arall. Ie, wyt ti ar y cynllunio hefyd, wyt? Ni'n meddwl bod. Na, fath o wedi. Os ydyn ni eisiau rhywun yn lle Joe yn dyn da?
Wel, dwi'n Ail fawrth ymwneud ydy. Di faint i ni gael un o Wynedd a un o Gonwy, Mr Cadeirydd, neu... Achos... Dwi'n meddwl mai dyna di'r bwriad. Da ni'n cael cynrychiolaeth trwy'r parc i gyd. Digwydd bod mae efo'r o Conwy yn A rhywle. mae Joe, a ni. Ond wrth gwrs, dydy hynna ddim yn mynd i... Dwi'n yn dilyn. Am y blwyddyn yma, fysa ni'n gyd i'r edrych yn... Oedd i fod yn cynnig enw yn rhywle arall. Mae'n ei ddain i ddio beth ymlaen, John, ffwrdd i traws a bod dim... Mae'n meddwl, os gawn ni ddau Wynedd i hynny, mae'n meddwl yn obla. Yn y bon, efo Ifor yn cynrychioli Conwy, Dwi'n un, dyn nhw. ti'n un y Conwy, so... A mae Joe a Conwy dydy, a ni. Ond gyfeillad o fod ni'n dall, os oes newid isgyrierydd, a rhaid ni'n cael cynrychiolaeth o Conwy ar y fforwm. Ie, beth. Mae'n iawn tam ail, ia? A wedyn pwy da ni'n reid lawr rwan? Mae Meryl di cynnig hyn ymlaen. A wedyn, da ni eisiau rhywun rwan o'r llywodraeth ar Rhan yn lle Brian doedd. Oes. Ie. Na, ti'n gyma. Dwi'n hapus bod ti eisiau mynd i'n gwybod. Ie, sort of. Be di'r cynnig? Sori, mae'n anodd o delwys. Delwys Lloyd, i gynrychioli y llywodraeth, ia? Fi bod eisiau wrth hynny. Delwys Lloyd, ia. Iawn, yna dwi'n ei. Da ni'n mynd i 4-3 wan. Eisiau 2 aelod o'r awdurdod o'r gyfarfod o'r flwyddyn bob. Cynnig bod yn aros rhywun, Mr Cadeirydd. John Pugh a Tim Jones, ia? Ie. Os gael dim iawn, sori, dim ar eitem yma, ond os da chi eisiau mynychu, wir eisiau, peidiwch bod yn shei, rhowch eich enw mlaen, a dwi'n sgwyddoch allan, Pwysig siarad fan hyn. Ie, mae'n anodd, mae'n gymaint o'na chi, mae'n anodd pigo pwy sydd yn dweud weithio. Ie, sori, Tim, sy'n dweud. Mae'n pwysig siarad fan. Iawn, so da ni'n hapus efo Tim a John Pugh Roberts, ia? Iawn. Pawb o blaid? Dim 4-4 rwan. Is bwyllgor cynllunio. Una sefyll yma, dod i'r cadeirydd ar y awdurdod, cadeirydd cynllunio. Mae'n edrych fel y pys pobl y chethol. Chi gath y chethol tro dwytha, fatha cadeirydd ar y awdurdod. Ie. Chi'n hapus i barhau? Pawb yn hapus? Iawn, da ni wan yn dysgu i cadeirydd ar yr awdurdod Iagis ar hwnnw fyd e? Ie. A mae John yn o'r fyd ydy? Chi di'r prif gynrychiolydd, aelod i'r prif gynrychiolydd cadeirydd, ond dwi'n mynychu'r cyfarfod hefyd. Ie. Ymwiriadau, mae rhaid i fi adael wan. Sori, diolch. Iawn, iawn, da ni'n hapus ar hynna? Da ni'n mlaen i 5. Grwpiau tasg a gorffen. Is-grwf, asedau Ifor Glyn, Meryl Roberts, Einir Wyn Williams, Brian yn mynd yn y Wel, dynnes yr aelod newid oedd yn lle 4. Lle Brian pan. Mae Tim Jones yna fo a mae Wyn Thomas yna fo. Wedyn, beth da ni eisiau felly. Os ydy bob un ein am fodlon cael ymlaen di beth? Mae eisiau yn lle Brian y fi. Just colid, sa neb os i'r Conwy ar y pwyllgor yna, di hynny'n o bwys, neu? Ifar. O, sori, Ifar. Ond y Conwy ti'n gyfi? Mae'n ei pwysig. Ie, os ydych chi'n awryddus, mae eisiau rhywun yn lle Brian doedd? Ie. Yna 2 o Wynedd, a 2 o Llywodraeth Cymru.
So mae'n briodol cael dau o gonwy hefyd. Mae'n ewan. Os mae'n ia, am cymryd lle. Sorry, rywun gangio fyny. Yn o'r epus volunteerio, ie. Reit, 5-2 wan, da ni'n mynd i dda. Rhaid ar un newydd, ar aelod newydd. Dwi'n falw Naomi trwy ddod i fan o'n. O'n i'n meddwl bod ni ar y grŵp carbon. Ie, o i hefyd. Reit. Ie, dyma fe fod. O ie. Yn y gweithgor, gynnu. Ond dwi'n gweithgor yw'n gynnu penderfyniad. So, yn fama mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. Gai gynnu yn ffurfiol. Naomi, ie? Ar aelod newydd, yn newid ar ôl Brian gafodd yn expert ar y beth. Dal yn lle. Ar ôl. Yw, da di llewyd ar ôl. So, mae'n un lle ar ôl. Beth am yna? Da ni wedi cynnwys i. So mae'r aelod newydd, Naomi, Tim a John Pill, a mae'n le un arall. Oes yn lle Brian, ia? Ie. Os o'n syniad sy'n meddwl cael aelod ar gyfer ar un lle gwlad, dim ond un aelod yngor sir dyna'r un o'r gyd. Ni? Ie. Dingir yn lle Brian. Iawn. Da ni'n ymlaen i 5-3 wan, ia? Chydig o'r rhys gafodd o'n arbenigo yn maes yma. Pwy, sori? Rhys. Ia. Mae Elwyn Edwards a dwy set lags yn yr un o byd. Ie, rhys. Fel Mia, efo'i... So gynnau ddod ar fynd ar y grŵp yma hefyd. Ie, rhys, felly. Gai gynnu Derek Lloyd. O. Os ydych chi dain awyddus yn ymwneud, gen i ddiddordeb ynddo. Dwi'n fodlon sefyll yn os. Dwi'n hapus i ti gymryd. Diolch. So fi dwi'n cofio. So, beth sy'n ni? Mia, Elwyn a Delyn. Lloyd. Ydy hynna'n... Wyt ti'n hapus o hynna? Dwi'n hapus na, jyst cynnig o'n i'r ac am hwnna beth ond os di Delyth yn ymwneud, dwi'n hapus iawn. No, mae gennym ni un o Gwynedd, un o Conwy ac un Llywodraeth Leol wedyn. So mae'n mix yna'n yr ein sy'n gael. Iawn. Reit, da ni'n mynd i 5-6 wan, ia? Y ffeiryll... Safle Trawsfynydd Elfed ydi hwnnw? Ie, iawn gar ymlaen o'n ôl, ie. Gynwch sandwich. Mae'n ei wrsos nesaf. Oes. Iawn, pawb yn hapus fe yna? Da ni'n mynd i 6-9. Un aelod, Louise Hughes. Chair, could I just flag up a problem with that? I was checking my junk file and all the invitations went to that. So I did reply saying there's a problem and didn't get a reply to my response. And I've also had, I don't know whether it's me being a Luddite because I don't have an aptitude for technology. I haven't had any invitations at all to the the Dovey Biosphere Partnership. So whether it's a problem with my email address, I don't know. We have meetings on Dovey Biosphere. I haven't had any invitations. Mae'n mater wahanol i ethol, ond dwi'n meddwl, os Ifan yn nodi y problemau technegol, a mi gawn ni gyfyn o IT. Please. Iawn, ond ydych chi'n parod i gario ymlaen? Ie. Iawn, oedd Dovey Biosphere, so we'll tell you next time. Pawb yn hapus? Give me a lift. Oh, no, long way then. Pawb yn hapus? Reit, da ni'n mynd i Awdurdod Parc Cenedlaethol Gwynedd. Aelod ar Tim Jones a un set nag 6-4. Tim Jones yn yr un o bryd.
Ie, a unwaith eto, does dim byd i digwydd o'n ers dwi wedi bod yn y coleg. A mi'n iawn. Hapus iawn iawn. Hapus iawn iawn. Ti ddim yn iawn. Ie, da ni eisiau wedyn Cyngor Cymdeithas Llywodraethau Leol Cymru, honna sef bag. Wedyn. I'm interested in that, Chair. Iawn, Louise Hughes. Well, Wedyn. Hughes. Mae gennym ni 6 ie. Den llun nesaf mae Louise Hughes. again, I haven't had an invitation, so I'm jinxed. Dyn nhw'n cyfarfod? Didn't they? Haven't had any invitations. A na ni checio, fel dweud, am godi mater yn yr IT. Yeah. Ydych chi'n fodlon i fod arno fo? Ydych chi'n fodlon i fod arno fo? Yes. Ydych chi'n cael gwahoddiad? Iawn, a ni 6-7. Mae un i'r ymodlon aros achos ar rhan fwyaf problemau am ni. Ar be wan, sori? Ie, mae un o fo'n barod. Iawn, pawb yn hapus? Iawn, a wedyn da ni'n mynd ar Elfed ydy rhif 6-8, ie? Ie, bod nhw'n gwarodydd ond iawn i gael am gysi. Ie, mi ys hynny. Iawn, wedyn, Louise eto, 6-9. Are you on that, John? O'n John. Biosphere Biosphere. Yes. I will tell it next time. Yes, please, John. Iawn. Hwna'n sorted. Iawn. Pawb yn hapus. A ni rwan i dwythau un i'r 60. Rhilffordd Meryl a Delyth Lloyd wrth gefn. Delyth Lloyd Griffith yn newid. Sy'n hapus. Ydw, i'n hapus iawn. Iawn. Dwi wedi cynrychioli Liz Safon Roberts ar y pwyllgor na tan yn bydda. So, wrth gefn fyddwch chi, ie? Ie. A Meryl yn Blynyddol, ie? Iawn, John. Iawn, a dyna ni. Chi wedi sortio. A ni fydd ymlaen, wan i rhif 10. Personoldeb aelodau. 19. So, ie, so... Gael ddechrau efo ymddiheuriad. Cadeirydd ni. Am dan o reportio be mae'n i presenoldeb o. Mae Edgar wedi mynychu 6 cyfarfod ar y gwrthod. Niws 4 fel sydd yn y tabl ar rhif 2. Ac mae hynna yn cael effaith ar y canran hefyd, sef mae'r presenoldeb y canran ar yr awdurdod yn codi i 90 y cant. Y canran symud yn mynd i fyny o 8.4 i 8.5 y cant, sy'n meddwl bod ni'n gyfartal efo sydd nath ni fel ffordd mewn flwyddyn dwytha, sef 8.5 y cant. Felly mae'n dod amgymeriad bach gyda wneud newidiadau i'r ffigurau. Heblaw am hynna, mae'n gweddill yr adoliad yn gyfnod yn gwybod ac yr argymhelliad yn dwi'n cyflwyno'r adoliad yn ar gwybodaeth i chi ac os ydych chi eisiau tawod unrhyw gwybodaeth. Ar los o drosodd gan Iwan i fi oedd, o fi wedi gwneud gwahaniaeth, a dwi'n dweud o'r diwedd. Wedi bod na ffeich. Iawn, awn ni ymlaen i 13. Drwy'r blynyddol i'r awdurdod Iwan sy'n ymwneud. O, Martin sydd yn... Lwythau safonau, sori. Ie, Martin sydd yn cyflwyno hwn. Dwi'n gwybod os oes a... Dydy yma, Ie, os a hyn. Dydy sy'n ôl. Ni hapus i sefyll. Na, stedwch chi. Fi'n iawn. Iawn o.
Bore da pawb, dwi'n fama fel cadeirydd y pwllgol safonau awdurdod I gyflwyno adroddiad dynyddol y pwllgol. The committee is charged with promoting high standards of contact by the members and certain other duties as outlined in the report. And this is the annual report it must make to the authority. Sure that the functions have been discharged and setting out a new review of standards matters. Nothing dramatic here. So I'm aware, Martin, some are having difficulty picking up what you're saying. Could you just speak a little bit louder if that's possible? The committee is charged with promoting high standards of conduct by members and certain other duties as outlined in the report. It must make this annual report to the authority describing how its functions have been discharged and setting out a new review of standard matters. Nothing dramatic. I'm pleased to recommend the report for members to discuss and agree the concepts. Thank you. Diolch yn fawr. Mi welwch chi yn yr adroddiad ar eitem 13 rhan perthnasol. Mae dipyn o waith wybodaeth cefndirol, ond o rhan perthnasol o'r wybodaeth blynyddol ydy paragraffs 9 I 15 sydd yn rhoi gwaith mae'r pwyllgor wedi gyflawni yn ystod y flwyddyn. A'r argymhelliad ydy bod chi yn trafod a mae'n bwysig hefyd unwaith ar ôl drafodaeth bod chi yn cytuno ar gynnwys y bodoli. Am I gynnig y sgwrs dda? Mi o'n ni yn cynnig yr argymhelliad? Ei fod yn eilio. Ei fod yn eilio. Sa rhywun gwestiwn? Neu, dwi'n fyny. Nwch chi ddangos sgwrs dda? O'n wedi gario. Diolch yn fawr. Diolch yn iawn I Martin fel wythnos I am ei fod yn ymroddiad I waith y pwyllgor safonau dros yn amlwg. May I take this opportunity to note my appreciation for the opportunity to support the work of the authority in this way, and it's been an honour to serve. Thank you. Thank you. This Owen. Na, Iawn, so dyn ni wan yn ymlaen I 14. Gyfeillion o'r Parc Cenedlaethol ag Iwan sy'n fawr yn hynny. Ie, so mae'r adroddiad, dwi'n paso yn gan with cynnwys yr adroddiad yn unrhyw fanylder. Da chi wedi clywed gan John bod yna newid wedi bod gymellad mae'r amserlen y bwriad oedd bod ni arwyddo ar memorandum o ddealltwriaeth heddiw yma'n anffodus fydd hynny ddim yn bosib. Sydd yn arwain at fod bach o newid i'r argymhelliad. Mae 4.1 sefyll fel ac y mae o sef aelodau cytuno cynnwys memorandum o ddealltwriaeth cytuno'r gyfeillion ffurfiol. Mae yna chydig bach o newidiadau I 4.2 sef aelodau cytuno'r cadeirydd arwyddo yr memorandum o ddealltwriaeth cytuno'r gyfeillion. A wedyn bod ni jyst yn dileu yr geiriau yn ystod y cyfarfod heddiw. So, dyn ni'n jyst yn rhoid y pŵar i'r cadeirydd ar lwyddo rhyw ben yn y dyfodol. A wedyn, 4.3, aelodau gytuno swyddogion parhau I drefnu achlysur yn ystod o'r wythnos Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam I ddathlu'r gyfeillion. So, dwi'n ychwanegu'r geiriau os yn ymarferol. Dwi'n gobeithio I fydd o, ond da ni jyst yn mynd saff iawn David yr amserlen. A wedyn mae'r pedwerydd argymhelliad yn sefyll fel ac y mae o sef aelodau gytuno swyddogion parhau a drafodaeth I sefydlu opsiynau cydweithio rhwng y ddau parc Genedlaethol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Sy'n rhywun wbeth I ddeud? Gynnig? Gynnig Meron cynnig. a eilio. Cynnig ag eilio. Anwen eilio.
Pawb o blaid? O, Iawn. Rwan, da ni'n ymlaen i rhif 15. Yes. Pymtheg. Ffermio bro. Iawn. Pwy sgynna ni ar hyn o bryd? Rhys sy'n gyfyn yma, Ie, bore da bawb, dwi ar y sgrin. Wel, ie, mae'n enw i ar y sgrin, dwi'n cael chdi bach o draffaeth efo'r camera bore yma, felly ymddiriadau am hynny. Ie, eitem eitha cyflym ydy hon gobeithio. Da ni'n chwilio am aelod o bwrdd yr awdurdod i ymuno â panel ar farnu ffermio bro. Sef y cynllun newydd sydd wedi cael ei lonsio ers mis Mai. Fyddwch chi gyd yn ymwybodol ohono fo, dwi'n siŵr erbyn rwan. Mae'r staff a swyddogion wedi cael eu penodi, a mae'r gwaith wrthi yn mynd rhagddo rwan, efo ceisiadau'n dod i mewn. Da ni'n rhagweld bydd yna 2 neu 3 panel o flwyddyn angen i cyflyru, ac ei rôl nhw mewn ffordd ydi sgrwtineiddio a rhoi neu awdurdodi cytundebau sydd yn mynd dros 10,000 o ran gwerth. Felly maen nhw'n brosiecta a gafal yn un mewn ffordd ac yn gweithio ar raddfa tirwedd. Mae'r bwrdd da ni wedi, neu mae y prif weithredwr wedi gymeradwyo i ni apwyntio yn cynnwys dipyn o bobl gwahanol. Mae gennym ni y prif weithredwr yn cadeirio, aelodaeth o fforwm Eryri, Cymdeithas Eryri, Cymdeithas ffermio amgylcheddol gyfeillgar, neu Nature Friendly Farming, aelod o'r NFU, yr FUW, Cyngor Cyfoeth Naturiol Cymru, a wedyn aelod o'n bwrdd ni, a wedyn mi fydd yna aelod o fwrdd Môn a Llŷn hefyd, am bod ni'n darparu gwasanaeth iddyn nhw mewn ffordd hefyd, aelodau o'r bwrdd rheolaeth yr ardaloedd dynodedig yna. Felly, da ni'n gobeithio cael apwyntiad enw gennych chi, ac enw rhywun wrth gefn hefyd, fel bod ni'n gallu parhau hefo'r cyfarfodydd os oes yna rhywun yn absennol. Diolch yn fawr. Iawn, mae Anwen eisiau siarad. Bishop, bod ydw i, ydy John Pyw a Mina, da ni'n gael datgan diddordeb yn hwn, am bod ni'n berchnogion ffermydd. Na. Na, so sa'n ni'n penderfynu yn cael ei wneud yn fan. Felly, ydy John yn oedden, gael gynnig gen i John. Ie. Ie, mae'n iawn. Os yn cynnig. Ie, yn ei beth, dwi'n meddwl allan ond dwi'n gweld enw hedd a ddys roedd nhw'n trio. Felly, ie, os fi'n dweud rhywbeth o rili agos fi'n trio. Mae Teleri, na dydy. Mae'n llawer, dwi'n gweld enw fan hyn, fydd nhw'n rhoi ceisiadau fewn. Os nhw'n iawn, os nhw'n neud o, os dwi'n gweld problem iddo fi roed enw fewn. Ond jyst, Ie, dwi'n dobodol rhoi, Sorry. Some cwestiwn. Dydy Dr Selma Twfad a heb gychwyn, fysa hi'n ffitio'n daclus i fewn i'r grŵp yma. I fod yn les. O'n i'n mynd i ddweud... Gyd i fod wrth ganta? Dwi'n gwybod gofyn y cwestiwn dyn ni'n cael. Mae'n gen os i beth i ddim yma, a'r ail beth. Os am bosib, os ydych chi eisiau ticio'r efo yna bresenoldeb drwy'r flwyddyn, os am bosib cynnig enw Brian a wedyn o'r aelod newydd yn dilyn rhywbeth enw Brian yn dod i ben wedyn bresenoldeb. So yna bresenoldeb trwy'r flwyddyn. Brian, are you happy with that? Brian? I'm happy with that, yes. Yeah. But the point I was going to say was that looking at the mix of organisations and the balance, I could see the advantage of not having a non-agriculturalist on there with an environmental angle, which would fit what you're talking about. Yeah, just rhywun efo perspective gwahanol. Ie, in fact, So ffitio daclus o'n y grŵp yma. Just, os dyn ni'n craffu, so hyn yn rôl naturiol i Selmatw yn y marn i. So fe di gynnig ni? Dwi'n cynnig bod ni'n
rhoi Brian yn ei le rwan ar y panel, a bod yna gysylltu dro, so mae pan mae'n dod i fewn gryn. Sorry. A John Pills, Gavin. Dwi'n mynd i fod dacta diddordeb, so mae Rhys a Ced, maen nhw'n mynd i roi ceisiadau mewn o'r ewn, dwi'n sicr. Lle maen nhw'n sefyll, efo rhoi cais fewn, a bod ar hwn. Os oes y gais yn dod i mewn ar y panel, dwi'n meddwl sy'n rhaid datgan yma. Ie, so nhw'n cael cael ymlaen, neu sy'n bwrpas edo nhw fewn rwan. Neu cynnig Tim. Oce. Gyda lot o brofiad yma. Oce. Ie, do, sy'n bwrpas i... Dwi'n gyda gweld Mae'n anodd gwybod os oes berydd yn dod gyda'r bron. Ond dwi'n mynd i weld o'r John os ydych chi'n teimlo bod chi mewn lle cas ac yn gorfod datgan. Yn mwy aml, nag fes ydych chi'n hoffi ac gwrdd chi eisiau gymryd rhan. So mae gennym ni gynnig gynifol sef Ryan a yr aelod Oce. A wedyn Tim wrth gefn. Dwi'n gwybod os ydyn ni'n cynnig. Dwi'n meddwl sy'n sa'n Ta eilydd, ia. Ys gwestiwn i'r Rhys ydy oedd o'n be fi'n digwydd beth ysyn rhyw cais rhywun ffarmwr un olau mae'n rhoi cais i fewn a fydden nhw'n garad atsan o'r deb dwi'n gwybod beth yw'r nôl os ydyn ni'n gorau Cymraeg yn stwm. Ie, os ydyn ni'n gorau tynnu, bydd y pwrpas o'n blaen. Os dwi mewn yn hwnna ata chi, ia John, rhan o'r rheswm da ni wedi cael yr cyfeiriad i gael dipyn o gynrychiolaeth amaethyddol yn o'n hytrach na cyrff cadwraethol, oedd fod o'n yn gyllid penodol oedd yn dod o'r gyllideb amaethyddol mewn ffordd. Felly o'na ddipyn o gyfarwyddyd i ni gael dylanwad amaethyddol ar y penderfyniad mewn ffordd. So dyna chi'r cefndir tu ôl i hwnna. O ran datgan dyddod, da ni'n mynd i fod efo panel ddipyn mwy na ambell i ardal oherwydd bod ni'n gwasanaethu Llŷn a Môn wrth gwrs. Ond ia, swn i'n meddwl tasa na un o'r aelodau efo diddordeb penodol bysa rhaid datgan hynny. Ond dwi'n gobeithio bydd y panel ddigon mawr wedyn dal i fedru gwneud penderfyniadau i fynd ymlaen mewn ffordd llyn de. Ie, dwi'n falch iawn fod e fferwyr achos dyma dwi'n fod alamedyddiaeth yn yr ardal ma mewn ffordd. A fod e, ie, dwi'n gobeithio fydd y fferwyr yn gryfach da'r cadwraethwyr dwi wrth gwrs fel fferwyr ddyn. Ond diolch edrych ymlaen i weld sy'n digwydd. Fel rhan o'r broses fel cefndir i chi hefyd, mi fydd y ceisiadau i gyd yn cael ei sgorio gen swyddogion. Felly mi fydd yna argymhelliad ac arweiniad a dipyn o waith cefndirol i bob cais. Felly mi fydd modd wneud penderfyniad efo gwybodaeth llawn tu ôl o mewn ffordd llyn de. Oce, dyrus. So mae gennym ni gynnig yn Eifor ag eilydd, os a rhywun eisiau dweud fath all? Reit, chi'n dangos os gwelwch dda? Mae hwnna wedi gael iawn. Cadw i drio. Diolch yn fawr, Rhys. Diolch chi. Mae'n da ni'n 16 chwan, ia? Ie. Catrin Glyn sydd oedd i fod i wneud 16, ond mae Angela yn mynd i lle chi, ia? Mae Angela ar y sgrin wan. Ydw, bore da, ie. Chi sydd ar y adroddiad yn lle Catrin Glyn, ia? Na fo, ie, sori bod Catrin methu bod yma bore yma. A llongyfarchiadau i chi cadeirydd ac i Rhys cadeirydd hefyd gan fi a Catrin wrth gwrs. Dwi jyst yma trio cyflwyno y fersiwn terfynol o cynllun yr Wyddfa. Dych chi wedi weld y fersiwn drafft wrth gwrs yn y gweithgor a dych chi wedi rhoi sylwadau arno fo ac mi oeddech chi gyd yn reit hapus efo fo. Ers hynny, mae Catrin wedi anfon y fersiwn terfynol i chi ar e-bost. Dwi'n meddwl bod wedi dod yn barod i chi gyd ar e-bost achos mae ar wefan ni yn fyw ar hyn o bryd. Gobeithio ydych chi wedi cael yr amser i weld o achos mae'n edrych yn anhygoel. Mae wedi cael ei dylunio'n mor dda a mae'n dogfen reit diddorol i ddarllen hefyd. Mae yna link iddo fo ar y papurau hefyd ar tudalen 42.
Mae yn mynd i fod ar wefan ni. Mi oedden ni'n mynd i roed o fel ymgynghorydd cyhoeddus a gadael o ar agor am rhyw 4 i 6 wythnos. Ond a ddweud y gwir, beth ni wedi penderfynu wneud ydy gadael o fel mae hi. Mae o yna, mae wedi cael ei cyd-cynhyrchu'r dull o roed y cynllun yma at ei gilydd wedi bod yn cryfder mawr, achos mae wedi wir cael ei cyd-cynhyrchu efo'r partneriaid i gyd sydd yn rhan o partneriaeth yr Wyddfa. Ac hefyd siarad hefo chi tro diwetha, mae Catrin wedi bod allan a wedi cynnal sesiynau galw heibio yn Llanberis, Beirgelyd a Waun Fawr. Ac hefyd am y tro cyntaf wedi bod o gwmpas ysgolion wrth roed yr Wyddfa hefyd, a mae hwnna wedi bod yn sesiynau rili bywiol a rili dda. So, beth dyn ni wedi penderfynu wneud, achos mae'r cynllun gweithredu rili yn dogfen fyw, dyn ni wedi penderfynu gadael o ar agor ar y wefan, a mae yna modd wedyn o bwydo fewn trwy Microsoft Forms ar y wefan. So os mae rhywun efo diddordeb neu cwestiwn neu eisiau rhoi sylwad ar y ffordd mae rhywbeth wedi cael ei eirio, maen nhw gallu dod syth drwyddo i ni efo'r sylwadau yna. Felly, ia, fel dwi'n deud, dwi'n rili, wel, yn amlwg di Catrin ddim yma, so dwi'n gallu brolio hi. Dwi'n rili balch o'r gwaith mae di wneud ar hyn. Mae di bod yn proses rili ddifn a diddorol. A ia, os ydych chi'n hapus efo fo, y bwriad ydy fod ni'n mabwysiadu fo'n ffurfiol heddiw, a wedyn fyddwn ni'n lawnsio fo ym mis Gorffennaf, a wrth gwrs fydd na gwahoddiad i chi gyd dod i'r lansiad ffurfiol yna. Ond ie, dyn ni wedi cael lot o adborth rili da a cadarnhaol am y proses a beth sydd ar y cynllun am y 5 mlynedd nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn, sa'n rwy'n eisiau siarad, Tim? Dwi eisiau just cefnogi beth sy'n cael ei wneud mewn cynllun arbennig o dda, mae'n o waith ffantastig i gael ei wneud hwnna dros y misoedd dwytha i ddod o fyny i'r heddiw, a fysa'n licio cynnig bod ni'n derbyn o. So, croeso. Iawn, diolch yn fawr. Seili? Sa'n rwy'n eisiau siarad? Just pwynt sydyn, just i gyd-fynd â hwn, o'n i'n edrych ddoe ar y gwefannau cymdeithasol. A mae yna vlogs gwych, dwi'n angen swawb i edrych arno fo, sy'n cefnogi'r cynllun yma. Ac yr un bora oedd 3 aelod o staff yn mynd i fyny llwybr rhyddi. Mae'n arbennig o dda. A mae'r tîm sy'n tu nôl i hwnna, wirioneddol o wneud dwi eisiau fynd allan. A dwi'n gerdded gwych, ond oedd o'n wirioneddol dda, a ddylwn ni gyd edrych yma annog er rhannu fo felly. Mae'r cynhyrchiad yna yn wych. Diolch yn fawr. Iawn, diolch i chi. Sa'n rwy'n arall? Na, oes, a ni i ddangos, Wan da ni'n mynd i rhif 17, Safonedd Gymraeg, Bethan Hughes, ia? Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n Mae'n ofynnol bob blwyddyn i ni gynhyrchu'r adroddiad monitro safonau iaith, a dyma di hwn lle. Sa fe welwch chi'r adroddiad bod yna 3 rhan iddo fo. Yn gyntaf, mae yna grynodeb gweithredol sy'n cynhoi prif materion o bwys mewn perthynas ar iaith a godwyd yn ystod y flwyddyn. Wedyn yn ail, mae yna grynodeb byr o'n perfformiad yn erbyn bob un o'r 176 o safona sydd wedi cael ei gosod arno ni, a mae hwnna'n ofyniad gan y Comisiynydd y Gymraeg. Ac yn dilyn hynny, mae yna atodiad sy'n rhoi data ar staff yr awdurdod i chi mewn perthynas ar nifer sy'n cyrraedd y gofynion ieithyddol yn ei swyddi o rhan y gallu siarad Cymraeg. Croesawaf unrhyw gwestiynau sydd gennych chi neu sylwadau ar hwn. Ond fel arall, fe welwch chi, mae'r argymhelliad i'w i gymeradwyo'r adroddiad a rhoi caniatâd i mi ei gyhoeddi ar ein gwefan. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Os yna rhywun eisiau gofyn cwestiwn? Diolch. Na, oedd o'n dda iawn darllen yr adroddiad, ac fel o'n i wedi disgwyl, oedd o'n dangos o meddwl ac o parch i'r safona gan yr awdurdod, felly jyst eisiau nodi hynny fel man cychwyn. Jyst diddordeb oedd gen i yn 3.26 sydd yn ymwneud â chyrsia. Mae yna sylw yn fanna'n cael ei wneud nad oes na gyrsia bellach yn cael ei cynnig drwy ddarpariaeth ym Mhlas Tan y Bwlch.
Jyst meddwl oeddwn ni, os oes yna rhywbeth arall yn dod o dan be fydda'n dod o ddiffiniad o darparu cyrsia. Llys Genad Eryri oedd yn taro meddwl i. Ydy hwnna'n dod o dan diffiniad o gyrsia yn hynny o beth, cos mae'n ymddangos nad ydy'r awdurdod ddim yn cynnig unrhyw hyfforddiant i'r cyhoedd fel petai, fel arall. Jyst eisiau checio hwnna o'r gennyr, ran diddordeb ydy. Na, dwi ddim yn credu bod y modiwlau sy'n dod o dan Llys Genad Eryri yn dod o dan hwn, gan bod broses ar-lein ydy hwnnw, lle mae pobl yn ymgymryd â hwnnw fo'i hunan. Mae o'n ieithog wrth gwrs, ond mae hwn yn fwy penodol o rhan iaith sydd yn cael ei y tiwtor sydd yn rhedeg y cwrs lle. A cyrsia mewn person ydyn nhw, ydyn ni yn ei rhoi lle. Felly na fysa Llys Genad Eryri, y modiwl yna ddim yn dod o dan hwn yn ffodus. Diolch, jyst meddwl bod rhagor bod ni'n colli cyfle i hyrwyddo rhywbeth arall drwy gyfrwng yr adroddiad o'r gennyr. Mae gen i un sylw arall hefyd, ac ella dangos diffyg dealltwriaeth i fel aelod newydd, lle mae materion iaith yn arferol yn dod i sylw aelodau. Hynny ydy, ai jyst drwy'r adroddiad blynyddol yma mae hynny'n digwydd, neu oes na adroddiad yn diweddaru ar materion cwynion enghraifft. Dwi'n bod dos na'n cwyn wedi dod i fewn yn ystod y flwyddyn, ond petai na gwynion yn dod i fewn, lle mae'r aelodau yn dod i ddeall am rheini yn arferol. Wel, yn y pwyllgor perfformiad a adnodda, dwi'n cynhyrchu adroddiad blynyddol ar cwynion sydd wedi dod i law i'r awdurdod a beth sydd wedi digwydd efo hynny. Mae'r adroddiad yna hefyd yn mynd i'r pwyllgor safona maes y law. Felly, mis nesaf mi gawch chi adroddiad ar y cwynion yn ei gyfanrwydd i'r awdurdod, a dyna sydd â chi fel aelodau yn cael gwybod am rheini. Tu allan i hynny, os mae yna unrhyw faterion iaith eraill yn codi o rhan y gwaith da ni'n neud i hyrwyddo Gymraeg, felly mae o'n cael ei adrodd yn rhaglen waith corfforaethol ni ac mewn sawl prosiect eraill hefyd sydd yn fel arfer yn cael ei adrodd i'r pwyllgor perfformiad ac adnodda pan mae pwyllgorau hynny'n dod i fyny. Diolch. Felly, llongyfchiadau, mae hwn yn adlewyrchiad gwych o weithgaredd ac ai gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad. Just un cwestiwn bach, ac efallai dwi wedi cael y pen wrong ond o ran cyfathrebiad. Paragraff 2.2.8, da ni'n dweud bod y mwyafrif o bobl o wedyn 4.3%. Yn ddyn F4. Yn technegol, di 4.3% ddim yn mwyafrif o bobl, mae'n dros 50%. Felly dwi'n meddwl yn eisiau, just o ran dihongliad y peth, cael 43% neu ganran fwyaf o'r pobl nad ymateb y fel e. Sy'n gallu cael ei gamddeall. Digon teg, na'i gyfeiriad i hynna. Iawn, sy'n ni fath i siarad sy'n rhywun, da chi wedi cynnig do? Dwi wedi cynnig do. Sa eilydd, sbwch dda? Tim yn eilio. Nwch chi'n angos, sbwch dda? Mwyn wedi gynnig. Da ni'n mynd i'r rhif 18 wan. Gan ni ar cyfeithydd blynyddol. O, Bethan eto. Fi eto, ia. Felly, dyma'r datganiad llywodraethu blynyddol ar gyfer 2024-2025. Mae'r ddogfen yma yn diwallu'r angen statudol i'r awdurdod cynhyrchu datganiad rheolaeth fewnol. I'r aelodau newydd sydd yn bresennol heddiw, dwi'n gobeithio bod chi'n ystyried hwn fel ddogfen defnyddiol i chi, gan iddo ddarparu crynodeb o'r holl faterion o bwys a ddigwyddodd dros y flwyddyn ariannol olaf mewn perthnasedd a llywodraethiant. Felly mae'n rhoi darlun cyflawn o sut mae'r awdurdod yn gweithredu mewn ffordd lle. Mae'n bwysig nodi hefyd fydd y datganiad yma yn ffurfio rhan o'r cyfrifon terfynol ar gyfer 2024-2025 pan fydd y rheini yn cael eu cyhoeddi. Rwan, yn dilyn y cywirdeb i'r adroddiad presenoldeb yn eitem 12, da ni newydd glywed amdan yn gynharach, mi wnaed ddiweddaru'r wybodaeth o dan y pennawd presenoldeb aelodau sydd ar tudalen 79 ac 80. Unwaith eto croesawu fewn y gwestiynau neu sylwadau sydd gennych chi ar hwn, ond fe welwch chi
Efo'r newid yna, fyswn ni yn argymell gofyn i chi gymeradwyo'r datganiad, os gwelwch yn dda. Diolch. Diolch yn fawr. Sa rhywun efo gwestiynau? Diolch a ymddiheuriadau. Jyst cwestiwn, wel, mae gen i ddau gwestiwn ynglyn â'r adroddiad yma. Eto, Bethan, nes di gymryd be o'n i'n mynd i gychwyn efo, mae hwn wedi bod yn andros o ddefnyddiol i fi fel aelod newydd, jyst i gael darlun clir o beth sydd wedi digwydd dros y cyfnod dwytha. Ac i ddweud y gwir wrth baratoi i fod yn aelod, mi oedd y ddogfen blaenorol hefyd yn yr un mor ddefnyddiol. Cwestiwn sydd gen i yn dilyn o'r adroddiad blaenorol gyflwynwyd ar safona'r iaith. Teimlo bod na le i ni gynnwys cyfeiriad at yn cydymffurfiaeth ni efo safona'r iaith o fewn yr datganiad yma hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n briodol i hynny. Mae o'n rhan o ddarlun ehangach o gydymffurfiaeth rheoleiddiol, felly o'n i'n teimlo bysa hwn gallu ychwanegu ato fo. Dwi'n i'n os yna reswm pam nad ydi o ddim yn cael ei gynnwys. Hwna oedd yn cwestiwn cyntaf fi, neu'r sylw cyntaf fi, os hapus i mi ofyn yr ail... Na fo. Jyst sylw oedd o fel aelod sydd wedi cael ei benodi gan Llywodraeth Cymru ar argymhelliad R1 yn yr adroddiad ar dudalen 91. Cefnogi aelodau gyflawni rôl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un o'r meysydd sydd angen i ni fel aelodau sydd wedi cael yn penodi gan Llywodraeth Cymru fod yn ella'n rhoi arweiniad neu adborth yn ôl hefyd. Wedyn o'n i jyst isio codi bod hwnna'n fatar dwi'n deimlo sydd o bwysigrwydd i ni, yn enwedig efo 3 aelod newydd wedi cael ei penodi gyn Llywodraeth Cymru mewn cyfnod cymharol fyr. Mae hwnna'n yn ymwneud efo cefnogi aelodau i gyflawni rôl. Felly, dim cwestiwn o gwbl, dwi'n mynd i sbwyl ymateb, jyst dwi wedi codi ar hwnna, mae hwnna'n fatar, dwi'n meddwl gwyliau bod ni fel aelodau yn adrodd yn ôl arno fo, felly. Iawn, Tim? Gael ychwanegu be mae'n rhys jyst i wneud rwan i ddechrau. Mae fel lefel o gefnogaeth da ni'n cael y Llywodraeth yn dos dim. Da ni'n cael yn benodi a wedyn gadael yn mynd i noli off i mewn i'r gofod a di hwn yn y meddwl fi ddim yn derbyniol. Da ni wedi codi a dwi'n gwybod mae un aelod o parc arall yn Gymru wedi codi fan diweddar iawn ar y gweinidog. Mae'n investio dipyn amser i mewn iddyn ni. Mae'n bres yn cael ei dalu i ni wneud y waith yma, ond does dim byd arall yn cael ei wneud. Mae'r cynghorwyr sy'n yma yn deallog well be'n union be'n i rôl nhw efo ni dod i'r rhan yn o'r glir a mae'n rhywbeth sy'n dos yn cael ei godi efo'r gweinidog unwaith eto. Ie, mae wedi cael rydyn trafod hyn dair yn ôl, efo'r Prifysgol a efo'r Llywodraeth Cymru. Ac maen nhw wedi gwneud un rhan, mae yna 3 rhan i'r beth, a wedyn maen nhw'n dod nôl efo'r adroddiad be maen nhw'n feddwl i ni drafod. Mae'r sesiwns hyfforddiant yma, maen nhw'n siarad i ni a dyna fo. Yn y meddwl fi, di hwnna ddim yn digonol, os yna bod rhywbeth mwy fel dod ar aelodau trwy parc at ei gilydd a beth yn ei bod i wneud o ran gyflwyn am waith ni o ran y Llywodraeth. Maen nhw'n trio newid lot o bethau ddigwydd. Mae'r ail peth yn gynnau ddweud, a tudalen 68-69, just sôn am ymgynghori Bethan. Dwi'n meddwl da ni'n methu trec dan o rhywbeth arall fysa ni gallu rhoi mewn ydy'r plas. A sesiynau da ni wedi cael o'r plas, oherwydd mae hwnna wedi bod yn ymgynghori yn gol ddwfn efo bobl. Da ni wedi cael, dwi'n meddwl, 2 sesiwn drop-in, a mae ni'n arall yn dod yn fuan. A mae hynna wedi bod yn enghraifft da, dwi'n meddwl, sef mae'r parc i glwad o bobl yna hepus a weithiau efo bobl i gyrraedd lleoedd, efo bobl lot hapus. Felly, dwi'n meddwl, so hwnna bod yn iawn i yma. Iawn, diolch yn fawr. Brian? Thank you, Chair. My comment relates to page 92, and it also relates to the question of support and the role for independent members that I support the comments made earlier. But there's reference here to
the WLGA and the question of local authorities and Welsh government and how that works. I'm wondering whether there's been any progress on that and whether we have actually been involved in any review or scrutiny of that process, which is referred to in the responses. Ie, dwi'n mynd ymwybodol hwnna nawr o syniad wedi dod â hwnna. Dwi'n gweld hwnna beth o beth pellach ar y sy'n hyn yn y gorau chi? Do, dwi'n o'r blaen, do, ond mae pawb wedi gynnig i mewn, a wedyn maen nhw'n mynd yn ôl efo, maen nhw wedi dweud beth o'n blaen, da ni wedi dweud beth sy'n wrong iddo fo, allan o'n nhw'n dweud beth isio pawb cael yr un datganiad, pan nhw'n cael ei ethol fel cynghorwyr, fel mae'r reol llywodraeth yn cael ei bethau felly. A wedyn oedd y beth a bod ddyla arweinydd y cyngor ddim bod yn penodi pobl i'r parc. Na, ddyla fo bod y pethau gyd, yr cyngor i gyd yn neud yn ytrach na arweinydd y parc. A ni'n dweud bod hynny ddim yn ymwneud oedd nhw'n lech allan drwy gynnus yn gwneud o'r bacor. So, y beth ydy, os oes hynny yn wir heddiw, fysa 9 aelod Blaid Cymru ar y parc yma o Cyngor Sir Gwynedd. Rwan, os da ni'n neud o ar beth yw'r political beth a bod yr arweinydd yn neud o, mae'n neud o yn ôl faint o cynghorwyr yma, 46 yn Gwynedd, enghraifft o Blaid Cymru yn 59 sy'n ei gyd. Sa'n ei gyd, so mynd i cyngor llawn. 29. Sa'n ei gyd yn mynd i Blaid Cymru wedyn, so mynd i cyngor llawn. A wedyn, bod o well bod ni'n neud o fel beth yn eisiau gynnar ni ddim pobl annibynnol ar y pwyllgor o'r cyngor yn de. I gael gwell dros-drawiad o'r bobl sy'n cael ei hethol i'r cyngor yn tegyn. Mae hynny'n mynd ymlaen, ond maen nhw'n dod yn ôl efo droddiad. Beth sydd yn haro i di wrach at gyngor nesaf o'r awdurdod wrach bod yna ddiweddariad yn cael ei roed gan y prifeithredwr ar y adnodau yma. Ond fel bod chi'n gallu ystyried o fel aelodau llawn o'r awdurdod. Thank you, Chair, for that response. My point wasn't just directed at this authority, because if I recall correctly, that came out of survey and discussions through some of the members' training, probably 18 months, 2 years ago. So I was just wondering where the Welsh Government had got to and the local government in a general sense, rather than just in relation to our local situation. So I think to have some formal report back to the authority would be welcomed, although I won't be here. Iawn, Owen, da ni isio ar 16 hwn, ie? I bob yn apus yw'n ar... Ga i just... Sorry, o'n i'n cymryd bethau ddod yn ôl. Sorry, ga i just mynd yn ôl chydig a just atab y cwestiwn gyntaf o rhan y safonau iaith. Fel ydych chi'n gweld, mae'r ddogfen yn hir, mae'n hirfaith, a mae'n bosib cynnwys nifer fawr o bethau yna fo. Does yna ddim rheswm penodol nad ydy'r safonau iaith wedi cael ei gynnwys fel penawd, ond derbyn y sylwad mae'n bwysig iawn o rhan llywodraethiant a dwi'n mwy na hapus i ychwanegu fo mewn. Felly, o rhan yr argymelliad, os ysgynnych chi ddim sylwadau pellach, fyswn i'n mynd newid o fymryn ac yn deud yn amodol bod fi yn diweddaru'r gwybodaeth ar y presenoldeb aelodau, bod fi'n ychwanegu penawd ychwanegol ar safonau iaith ac hefyd yn ychwanegu yr ymgynghoriad sydd wedi mynd ymlaen efo plas o dan y penawd yny. Yn amodol bod fi'n newid hynna, yr argymelliad felly ydy i chi gymeradwyo'r datganiad. Diolch yn fawr. Iawn, sa rhywun am gynnig? Ti'n di cynnig i'r nifer eilio? Mae'n bydd angos ysgwrtha? O, do'n i'n gael. Iawn. A ni rwan yn mynd ymlaen i'r 20, ia? 19, ia? 19, sori, ia. Dyna'r blynyddol annibynnol Cymru. O ia, ar y bryniad ariannol diw'n dweud. Iwan sy'n yw'n, ia? Ni sy'n yw'n, ia. So mae'r
Adroddiad yma'n un cryno iawn. Mae'n dilyn yr adroddiad wedi dod yno i'r awdurdod nôl yn Tachwedd yn dwytha. Bryd hynny yna adroddiad drafft ar awdurdod fod y cyngor wedi derbyn yr adroddiad drafft o'r argymhellion rai cymwynwyd. Da ni bellach wedi derbyn yr adroddiad terfynol. Mae'r goblygiadau o ran adnoddau yr argymhelliad ydy fod i cynnwys yr adroddiad. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun yn sio gynnig neu Gerard? Mae Eilir. No, mae Eilir wedi cynnig o fyna. So, da ni yn mynd i... So rhywun eisiau dweud? Neu bod y sgrin? Iawn, da ni'n dangos te. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Hwna di mynd. Ond da ni... I Cerwan i waith sy'n gyfyd hwn i fyd, So mae hwn adroddiad blynyddol ar y goletswydd partneriaeth cymdeithasol. Mae hwn yn rhywbeth goletswydd newydd sydd yn codi fer partneriaeth cymdeithasol yn Partner Cyhoeddus Cymru. So mae'n nid yn ofynnol i gyrffoedd sydd yn cynnwys i geisio cael consensus neu gyfadau gyda undebau llafur, gyda beiredig. A mae'r ddyletswydd yna'n berthnasol wrth osod mecanion llesiant a gwneud penderfyniad. A penderfyniadau o materion o natur strategol yn ffilm gan y resymol. Mae'n yn y bwriadau i cynnwys gyflawni'r amcanion. Yn paragraff 2, dwi wedi gosod allan gofynion statudol mewn mwy o fanylder. A wedyn paragraff 3, dwi wedi ymwneud ar y dyletswydd pellach ar y adroddiad blynyddol. Dwi ddim yn pasan yn trwy yno, ond unrhyw fanylder i chi. Ond paragraff 4 wedyn yn gosod allan adroddiad blynyddol ar awdurdod. Oherwydd y ffordd mae'r dyletswydd wedi cael ei osod allan, mae'n gofyn am adroddiad blynyddol i amcanion llesiant sydd yn cael ei gosod bob 5 mlynedd. Felly, dwi yn rhywbeth yn diwan. Peidiwch â disgwyl rhyw lawer am 4 blynedd. Mae hwn dyna lot o newidiadau brach mewn un mlwyddyn. Ond dwi wedi nodi yn blynyddol bod ni'n rhagweld y bydd y broses o golygu amcanion llesiant ar awdurdod yn ffurfiol yn dechrau yn y flwyddyn ariannol 25-27 gyda'r ffwriad a fydda ni'n gosod amcanion llesiant ydyn o 2027 ymlaen. Fel i ni drafod ymhynt gyda John. O safbwynt ymgynghoriadau, dwi wedi ymgynghori efo gyfieithydd lleol ar y Cyfarfod y Gyfawd. Ac dwi'n ymwybodol dyna mor belled am yr ddwriaeth yna, ond dwi'n nes i hefyd yn ystyn nhw i'r fforwm staff sydd gen i. Dwi'n meddwl bod hwnna'n marwedd da. A wedyn ni'n mater gael ei drafod gyda fforwm staff ar y 8 o Fai 2025. Felly, yr argymhelliad yn syml ydy bod yr awdurdod yn cytuno'n ffurfiol ar gynnwys yr adroddiad blynyddol, a wedyn ni hynny'n gallu chi wedyn i gyflwyno'r adroddiad yma i'r cyngor partneriaeth cymdeithasol fel adroddiad blynyddol ar gyfer blwyddyn ariannol 24-25. Diolch yn fawr. So, wel, gynnig. Anwen yn cynnig. I'r tro hwn i wir. Mae'n siarad i'n to. Iawn. Sa rhywun eisiau gofyn cwestiwn dweud? Iawn, pawb i'n angos o de? Diolch yn fawr. Iawn, a ni'n gweld da ni'n dam skip ac wan, da ni'n skipio 21 a 22 os da ni wedi neud nhw'n flaenorol gan y John yma do. Wedyn, da ni'n di 23 wan, cyfnodion pwyllgor perfformiad ar gynofau ac at i gynnal ar 19 o fawr 2025. Os a rhywun yn cynnig bod nhw'n gywir? Ac yn eilio, John a Anwen. Rhywun eisiau gofyn cwestiwn?
Iawn. Diolch yn fawr, mae hwnna'n mynd. Wedyn, adroddiad pwyllgor safonau ar 11 o Ebrill 2025. Oedd Lolfed a Nidal hefyd. Isio wedyn oedd ia. Mae'n gynnig te ia? Wrth gwrs am Martin yna. Martin dal o fod. A mae ni a di eilio. A wedyn, rhywun gwestiwn? O blaid. A dyn ni'n mynd i 28. O rhywun sydd wedi bod yn mewn rhyw bwyllgor yn cynrychioli'r parc ers y pryd o'r bwysa. Oedd y chwech, diolch. Sori, oedd y chwech. Ia. Ia, 25. Ia, dwi'n chi 28. O, 28. Gweithgor aelodau. I'r 24. Do'n i yma nes ti cymryd y drwytha, do? Do. O'n i'n dal y gwely lan. O, ia, wel ei. Os wedi pasio hwnnw, do? Do. O, iawn. Iawn. Ia, ond da ni'n ddelio fo hwn gyntaf, ia? Yr 24, ia? Gweithgor aelodau a 9 Ebrill. Do'n i yma. Wel, o'n i'n o'n. Iawn. Campion. A wedyn, lle ni'n mynd wedi wan? Cyfarfodydd sefydliadau eraill. Ia, 26, ia. Os ar ymwneud i bod mewn pwyllgor yn y poli'r parc yn yr pwyllgor dwyta? Ffordd mynediad i gael ei gynnal bernos yn ôl. Ia. Dwi'n iawn. Sôn am wahanol bethau'n cynnwys mynd i fyny wyddar y fath o trodwytha. A trafferthion da ni'n gael bod mynd ar goff a mynd i fyny Cryw Goch pan nhw ddim eisiau mynd i fyny Cryw Goch. A hefyd y potensial am llwybr, wel, mwy na potensial, mae'n llwybr newydd yn cael ei wneud sy'n osgoi mynd i fyny Victoria Terrace yn Llanber yn y nos i'n trio gael pobl sydd drosodd o'r Hotel Victoria i fyny'r wyddfa fyny'r llwybr Llanberis sydd yn arw fi'n syniad da iawn. Dwi'n trafod hwn yn Llanberis. Ia, rwy'n as? Iawn, pawb yn hapus? Reit, ni'n ymlaen i 27. O, dyma ni am mynd allan. Da ni'n mynd ar ôl ni. Na, ia, mae'n eisiau ni adael ar 27. Oes. Ia. O, ie. Ti'n datgan, gos mae'n ymwneud efo. Ie, na fan ei mwyd i'n unrhyw fyny dda. Ia, efo'r penodiad sy'n ni'n neud prawn ma, mae eisiau cyflwyno, wel, mae'n opsiwn yna i eithrio gyntaf. Felly, mae'r adroddiad gadon chi yn rhywbeth saith. Eithriadau sydd yn berthnasol ydy bod yn gobaith sy'n berthnasol i unigolyn penodol. Debygol o fod sgynnu pwyr unigolyn hwnnw dan sylw a mae'n gwneud bod y materion rhan o'n elusos rhywun penodol. Yr gymhelliad ydy bod yr awdurdod yn cytuno i eithrio ar adroddiad penodol cyfrwyd ar biolwyd tir ecyn tir ar gyfarwyddiad rhywun tir ecyn nesaf rai. Iawn, gan i gynnig? Gan i gynnig, i fewn eilio. So, iawn, ydyn ni bod ar recordio di ben ond fath o sam gofod beth sy'n ni'n gyda gofyn i'n rhywbeth fod bod ar recordio di ben. Ydy'r aelod o byddus yn gael o Dyda ni ddim wedi cyrraedd hwnna eto. So, da ni ddim wedi cyrraedd yr eitem hwnna. A ni ag adael gwrs o'n ni'n datgan efo'r materion sydd yn ymwneud efo'r pecyn. Mae 2 eiliad o gael, da ni wedi stopio'r recordio gyntaf, a wedyn, ni'n ei drafod yr drefn, a wedyn, gwrs dwi'n eisiau... Ond y gadwch cyfeiliad yn hwyl, so stopio'r fideo.
Of course, do you think so? Yeah. I think